7 minutes, il n'y aura pas 3 secondes de ligne droite. As soon as the brakes are off and the aircraft is rolling, Enrico Scarabotto and Giovanni Ammoniaci will use the complete flight envelope of the aircraft, a steep climb out, then the control from the enormous rudder to make the airplane slide sideways and turn to the left and continue to climb out, and then a quick turn to the left, and for 7 minutes the aircraft will occupy this flight volume without remaining straight and level for anything longer than about 3 seconds. Il y a donc 2 turbomoteurs Rolls-Royce Allison de 4700 chevaux accrochés aux ailes de cet avion qui dérive du cargo Fiat G222. L'avion pèse 18 tonnes 5 à vide, 31 tonnes 8 à pleine charge. Il peut accélérer jusqu'à 575 km/h. Il croise à 430 et sa vitesse de décrochage, relativement faible, est de 170 km/h. Et donc c'est un avion dans lequel on peut rester en vol pendant une dizaine d'heures sur le carburant interne. Le décollage. Rolling takeoff, rotation and a steep climb out. The C-27J Spartan has an empty weight of 41,000 pounds. It's powered by 2 Allison AE 2100 engines, each of 4,700 horsepower, driving 6 braided composite Doughty propellers. Maximum operating speed 310 knots. It can cruise at 230 knots and has a maximum endurance of 10 hours. Et si vous avez de bons yeux, regardez donc la dérive de direction et vous voyez qu'ils doivent mettre les 2 pieds sur la même pédale de palonnier pour l'amener à buter. Maintenant on bascule donc en virage à gauche avec une bonne inclinaison. On a laissé le train sorti, on va accélérer, on va venir faire un passage à basse altitude avant cette montée prononcée qui s'achèvera par un passage tranche, par un virage à gauche à 92 degrés d'inclinaison. Simulation of a steep tactical approach to the runway, followed by a steep climb out and pitch over into almost knife edge flight. Et allez donc. « 92 degrés, on va dire 97 pour aujourd'hui, allez. C'est l'enthousiasme. The C-27J is the most recent tactical airlifter, and it combines the proving handling qualities and reliability of the G222 airframe, and at the same time the state-of-the-art digital avionics and the power plant from the C-130J Hercules, which you'll be able to see flying later in the afternoon. The power plant and the avionics share the same logistics support as the C-130J, and the aeroplane offers interoperability with other NATO transport aircraft. Le passage tranche avec la portance fuselage qui se substitue à la portance des ailes. Cet avion est donc un avion qui peut être utilisé en coopération avec le Lockheed C-130J Hercule de la dernière version, le Super Hercules qu'on verra tout à l'heure. Pour une bonne raison, c'est qu'il y a pas mal de choses communes entre ces deux avions, à commencer par les moteurs, donc des Rolls-Royce Allison de 4700 chevaux, des hélices Doughty à 6 pales en composite et également l'avionique et pas mal d'équipements de bord, navigation et autres. C'est donc un avion qui présente un fort esprit de famille avec ce Lockheed C-130. Actuellement, 121 Spartan ont été commandés à 7 par 7 armées dans le monde, 7 utilisateurs dans le monde, et la cadence de production est de 1 machine par mois. The C-27J has a 35% increase in range and a 30% increase in service ceiling over the original G222. It's been built by Elenia Aerospazio with Lockheed Martin to meet current and future military tactical transport requirements in an ever-changing operational scenario. The C-27J is capable of autonomous ground operations from unprepared airfields, including loading and unloading thanks to a variable height and attitude of the undercarriage. Its
highly accurate navigation suite provides all-weather day and night capability. 121 orders have been received for this aircraft from a total of 7 countries. The Italian Air Force has ordered 12, and the C-27J is flying with the Bulgarian Air Force, the Lithuanian Air Force, the Romanian Air Force and the Royal Moroccan Air Force. Et on passe sans piquer sur une pente à plus de 50 degrés avec les hélices pratiquement en bêta, c'est-à-dire pratiquement à plat. En bas, ça permet d'en sortir avec pas trop de facteurs de charge, mais quand même. Et donc cet avion qui est en service dans divers pays est également commandé, c'est à noter, par l'US Army et l'US Air Force, avec des besoins estimés à 75 et 70, c'est-à-dire près de 150 machines. Voici la version transport de ce qu'on appelle en patrouille acrobatique du Crazy Flight. The United States Air Force and Army need respectively 75 and 70 aircraft under the Joint Aircraft Program. The aircraft can be configured to accommodate up to 62 troops or 46 paratroopers, or alternatively 36 stretcher cases with 6 nursing staff. And one wonders whether the 36 stretcher cases and the 6 nursing staff would appreciate the treatment being handed out by Dr. Enrico Scarabotto and Dr. Giovanni Ammoniaci in their display this afternoon. L'avion peut être utilisé en version sanitaire, en plus de ses versions de transport militaire, 62 soldats équipés, 46 paras, ou alors 36 civières et 6 personnels médicaux, médecins, infirmiers ou infirmières. Mais évidemment, à ce moment-là, il ne faut pas le confier au docteur Scarabotto et au docteur Ammoniaci si on veut retrouver tout le monde en bon état à l'arrivée. Parce que faire un vol comme ça en passager, atterrissage court, et probablement qu'on va même utiliser un petit coup de reverse pour reculer et venir prendre la première bretelle de dégagement. C'est même pas la peine, ils sont posés si court que la bretelle est devant, donc même pas la peine de reculer. Short field landing demonstrated, brakes on, and the aircraft comes to a halt in a very short distance, and they've not even gone past the first